Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, UNTL, asina nota entendimentu ho Universidade Respati Jogja, Indonézia. Serimónia asina memorandu entendimentu ne'e hala'o iha sala videokonferénsia UNTL, Caicoli, Dili, tersa-feira, loron 23 fulan Jullu tinan ne'e. Reitór Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, João Soares, hateten, Universidade Respati Jogja, Indonézia ne'e hakarak halo kooperasaun ho Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, liuliu ho Fakuldade Medisina ho Saúde, tanba sira-nia kursu barak liu kona-ba iha área medisina, enfermajen, nutrisaun, parteira, inklui mós siénsias laboratoriais nian. Aleinde ne'e, liuhusi asina memorandu entendimentu ne'e, bele halo amizade di'ak liután ho Universidade Respati, no mós bele loke dalan ba estudante sira ba aprende iha sira-nia universidade. Ohin loraik ita asina akordu ho Universidade Respati, ne'ebé maka nia baze iha Jogja, sira hakarak halo kooperasaun ho UNTL, partikularmente ho Fakuldade de Siénsias de Saúde, tanba sira-nia kursu ne'e barak liu ligadu ho área medisina, ho enfermajen, parteira, nutrisaun, no mós siénsias laboratoriais. Entaun, ohin ho vise-dekanu na'in-rua mai akompaña sira, señór reitór, profesór Harry Kusnanto, ho nia ekipa mai asina MoU, maka ohin ita-boot sira asiste. I husi ne'e ita bele halo kolaborasaun mútuu iha área sira ne'ebé maka hanesan iha enfermajen ka parteira, ou nutrisaun, no mós sira iha fizioterapia ke ita la iha, ne'e di'ak mós ba ita, ba karik ita atu hanoin atu loke karik kursu fizioterapia, ita bele iha ona parseiru para atu bele servisu hamutuk. Mas, no entantu, ohin akordu jerál ita asina. Depois, teknikamente, ba oin, presiza, ita-boot sira ko'alia ho fakuldade, para sira maka identifika mais ou menus área saida mak sira atu, ita atu bele servisu hamutuk ho sira. Normalmente, akordu ne'e durasaun 5 em 5 anos, ne'e, 5 anos validade. Depois, ita bele renova automatikamente, ou se parte ruma maka la kontente, sira bele hato'o proposta para bele hapara. Mas normalmente nunka, ne'e nunka akontese. Pero, não sei, iha futuru karik. Reportajen Novai Magno, Rogério Anuno, Televizaun Timor Post.